Malawi Brief. Programu yosadira ndi ya Kulinji pa Times Radio lero pa 11 March 2026. Bank levy nchichewa tikuzongoti msonkho mmene anthu akumakhomedwa m'mabankimu pakachitika ma transaction. Tofuna timve bwinobwino kuti nkhani imeneyi kodi ikuyenda motani. Ndi alendo athu tikhale ndi Awilma Chalulu ochokera ku bungwe lija la Malawi Revenue Authority amene kuchama amatolera komanso kukhometsa misonkho. Tikhale ndi Marvin Banda olankhulirapo pa nkhani za chuma komanso Wanda Msisia amene timagwira naye ntchito kuno ku Times amene athandizenso kusanthula nkhani imeneyi fo yeso naye wakhudzidwa kwambiri. Wade wakhudzidwa kwambiri Wanda tiyambida alendo athu palaidi pa Awilma Chalulu komanso Marvin Banda tiyambida Chalulu mawa bwino tikulandireni ku programu ya lero ya Kulinji. Zikomo kwambiri inunso mawa bwino ndiponso mawa bwino kwa onse omvera. Abanda mawa bwino tikulandirenso ku programu ya lero ya Kulinji. Abanda mukundimva? Aya amene wanditu. Hello. Abanda mukundimva eti? Ndababa ndamba kukumva sili makumva. Chabwino ma network tikulandireni ku programu ya Kulinji mawa bwino. Zikomo kwambiri mafuna ndingopeleka mwayi kwa iweyo komanso bwana ndevu za mwayi Awilma ndi amalo onse mene akutimvera kwina kuli konseko. Zikomo komanso Wanda tikulandireni ku programu ya Kulinji. Ndathokoza ndithu aho. Zikomo. Tiyambe ndi Chalulu tatifotokozerani nkhani ya ma bank levy tingoti ndalama zimene umadula anthu pakachitika ma transaction electronically m'mabankimu komanso zimene zakhudzokera nkhale kumipamba ndi kwina nkwinaku. Mbiri ya nkhani imeneyi kapena kuti levy imeneyi ndi yotani? Zikomo kwambiri ndingolongosola kuti palibe levy imeneyi pamtenene kuti msonkho tikanena kuti pama transaction amene akuchitika ku bank na bank transfer monga tikudziwa boma lili ndi udindo okuti limayenera kuti litolere msonkho and msonkhowo umayenera kutolera kwa anthu amene akupanga according to malamulo a dziko kuti atolere msonkho. Msonkho umenewu unakhazikitsidwa pa 31 December 2025. Msonkho umenewu ukukhuza anthu amene akhala kuti ali ndi mabank account and ali ndi mabank account akupanga transfer ndalama kuchoka ku account ina kupita ina kupanganso transfer account imene ikakhala yawo kupitaso ku account. So chiwochitika pa transaction ina iliyonse. Ndiye msonkho umenewu tinganena kuti kumachaja pa transaction iliyonse 0.05%. Ndiye mwina ndipereke chitsanzo kusonyeza kuti like munthu ukutumiza for example 100,000 ndiye kuti tikapanga apply 0.05% kusonyeza kuti transaction imeneyo ndi kuti ikudula 50 kwacha 100,000 titi imene 50 kwacha. Ukakhala kuti ukutumiza 10,000 ndiye kuti izikudula 5 kwacha. Ndiyeso palinso malevy ena amene anakhazikitsidwa ukamatumizanaso tikamati mpamba kapena Airtel Money. Koma levy imeneyi ndiyo ma transaction akamena 100,000 kwacha. Ndiye kusonyeza kuti malevy amene wawa kukhuza tingati mpamba ndi Airtel Money imene ya mobile ya banki ndiye kuti ikukhuza mabanki na onse ukamapanga transact. Chabwino summary ndinganene kuti ndi choncho ndipo zinayamba pa 31 December. Then nkonomona ndi anthu akuona kuti mina malevy wako akudulidwa chifukwa chakuti lamulo linakhazikitsidwa pa 31 December. Chabwino. Ndi cholinga cha malevy amene wanjani mwina sinamve kapena ingofotokozaniso cholinga chake chani? Cholinga ndimene ndaneneramu kuti boma limafuna kuti litolere msonkho. Ndi boma likatolera msonkho ndiye kuti
likhala kuti likuyendesa zitukuko zosiyana-siyana zimene amayenera kuyendesedwa monga ngati kulipira kuphunzitsa madokotala kumanga misewu ndi zina ndi zotero ndichoncho boma linakhazikitsa msonkho imeneyi soyenza kuti lipeze misonkho kuti izipanga zitukuko zosiyana-siyana choncho lili limakhala kuti ndi lamulo limene zimakhalira kutolera amene amakhazikitsira malamulo zimadusa ku palamenti ndi boma kuti boma lithe kukhala ndi ndalama zokwanira zoyendesera zitukuko zosiyana-siyana. Chabwino timve kwa Wanda Msisha tisanapite kwa Marvin Banda. Wanda, nkhani imeneyi iweyo uyiona motani ya maleve? Mwina ndisananene tinene kuti tinayesesa kuti tikhalenso ndi mbali ya mabanki chifukwa nangasi kukhuza kwambiri ma financial institutions kuli mobile money komanso anzathu amabankiwa timapempha kuti tikhale ndi amabanki komanso tikhale ndi Reserve Bank ngati regulator wa ma financial institutions komano talephera kukhala nawo mprogram ya lero alonjeza kuti mwina mbali yawoyo tisakhazikike kwambiri kuti enake azakhalepo sabata ya mawa kuti azafotokoze so ndimafuna ndinene pamenepo mosanayikirepo ndifa zimakhala bwino kuti ene akewo akhalepo chifukwa chimene mwina atafotokoza amene afotokozera amayi uyomamu chimene anthu ambiri akumakhala nacho nkhawa ndicho kuti number 1 ayamba kudula mu chaka cha 2026 ndi akumadula ma transactions ena amene munthu mwina unayiwala kuti udachita transaction inache ndi umangozindikira ano kuti chani mwina pasiku paja dula tikanakhala kuti tinali pa platform ndikukhulupirira kuti bwezali overwhelmed ndi mafunso kodi indeiti no komano nangasi mangobwera simayankhana ndi ma messages aja posta chedwa apa akhala atumizaso mauthenga ena omakukonzekeresana kuti Elvis tikhairi kudula be sitinathane nanu tidakachita nanube chifukwa chokuti ndekuti zikutanthauzabe kuti sanamalize ndekuti they are trying to bridge gap yomwe yakhalapo atakhazikisa msonkho ndi pamene mabanks wayamba akudula chifukwa choti zikuyenera kuti zigwirizane ndi siku limene linayamba misonkho I think chimene chocho chipwirikiti chimene chocho ndi chimene chikumakhala ngati chikulipo komanso pa nthawi imene tukhala ngati kuti ngati dziko komanso mayiko tikunena kuti tikhale ndi financial inclusion kuti mwina tisamagwiritse ntchito kwambiri ndalama za mapepala cashless komanso tizigwiritsa ntchito ma digital platforms kuti tizilipira kudzera kumene koko anthu ena akhalapo ndi nkhawa kuti yes we understand cholinga cha misonkho komano tikaonanso mbali yofuna kuti tiapange anthu aliyense azitenga nawo gawo munkhani za ndalamazi pogwiritsa ntchito zimenezi kuti zikhuza bwanjiso lingaliro limene lili ine ndithakupasani chitsanzo anthu akhala pansi kumawerengera kuti ndikapanga transfer ikakhala yochepayo ndalamayo manena ngati zitsanzo zimene apereka mayi uma apereka zitsanzo za ndalama ing'onoing'ono komano tikayikankha kwambiri ndalamayo if you say for example if you transferring 50 million muona kuti iyayi ndithu kansonko kondikakakulu ndi munthu amakhala kuganizira kuti kuti mwachitsanzo ndakapanga withdraw ku banki kuja ngati cash ndikuyenda nayo kangoyipangaso deposit ku account kuja ndipezeka kuti ndaseva mwachitsanzo 200,000 now zimene zonzo tikamayiunikira nkhaniyi yes tikhaso tukambirana zimene zonzo kuti zikhala ndi ma implications anji pamene anthu akuganiza kuti kodi ndalamayi tizigawanabe misonkho paliponse so I think ine ndiyambe choncho komanso ndinene Elvis kuti mayi wema anapempha kuti mwina titalola kuti achoke by chama 20% amene wachoke ndi 18% ndeti tingobwereranso kwa iwowo kunena kuti anthutu ndi akudandaula kuti zaonjeza pang'onong'ono ma message pang'onong'ono atidula pali njira zotani zofuna kuonetsetsa kuti mwina zinthuzi sizikukhalanso chipinjo kwa anthu mayichelo amene ndafotokozera koyambirira kuti msonkho umene unakhazikitsidwa pa 1 ndi amene wangotoledwaso kuti mwina chimene chinachitikado nchokuti mabankiwo pamapoti palibe kuti mnangawansi mabankiwo ndokuti amayenera kuti asatire lamulolo kuti msonkho umene umayenera kudulidwawo uperekedwedi kuboma amene zimayenera kukhalira
sonto mina ndiliponono pano pamwe na mamessage akutiuka kwambiri zisenza ndisinotanda akutevera zambuyo koma ndikhulupirira kuti mina akakhazikisa masystem bwinobwino mina zimene ziyazitepa kuti zinazi zikanjika in real time mina ndingalongesere mwachidule lonse kuti mina kapena pakakhala akakhazikisa system ndikuti mina ithako zizidula ithako mweyo kuti anthu asamaendera mamessage ambiri. tathokoza tu mayi Chalulu chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya Kulinji. Tsiku labwino kumeneko. Zikomo kwambiri nonso tsiku labwino. Tipite kwa abanda tsopano. Mwakhala mukudikirira kwa nthawi yayitali. Tiyambe kaye ndi position yanu pa nkhani ya mabank levy ngati economist. Ndofunikira bwanji ndi mmene munachitira maphunziro anu nanga m'mayiko ena zilipo zimenezi kapena kunoko basi tafika papena pache? Elvis zikomo kwambiri ofusa fuso limenelo ine kwa ine kunali kumvetsera kaye kwa mayi wuma wa njozi tataso zimenezi komano kwa ineyo mene ndimazionera ngati economist ndikuonera kuti ma charges amene wasikuti ndiwoipa komano mwina amene tingakhale apapa kuti anthu akudandaula nacho ndi timati perception kuti zinthu zisabwera bwanji komanso sizinakambidwe bwinobwino momvetsetseka which is also point imene anayi kamba wanda chifukwa chinthu chachikulu pa tax compliance kapena kutsatira kalipikidwe ka msonkho ndichoti anthu amvetsetse msonkho kuti kuchokera patipo msonkho kupita kuti chifukwa anthu ambiri akafukusidwa akuona ngati banki imene kumadwera msonkho banki sikudwera msonkho komene kudwidwa ndi boma banki ikungotolera chabe msonkho so zinthu ngati zimene zonse zimafunika zibwere poyera koyambirira kuja kwa fotokozera Malawi kuti zikhala bwanji komanso chinthu china imene ananenanso wanda imene ichomvetsa chisoni kuti aini wakeyo palibepo pano kuti afotokoze bwinobwino komano saso mwinaso information ina tilibe kuti anayamba mwansanga ndi ndani komanso zinayambidwa litiro chifukwa ndimene tiyena kukhalira ndondomeko zimayenera kuyambira mwachangu chifukwa boma lije likapanga announcement komayenera kukhale maprocedure okuti ayenera kupanga kuyambika pompo kuti zinthu zichitike komanso zikamachitika opanga implement amayenera kuyang'ana Malawi. Now tikamayang'ana on a regional level zimene zizi kumayiko ena zilipo chifukwa chokuti as much as tikufuna tipange digital inclusion which is chinthu chetu kupanga emu tiyenera kuyang'anaso kuti kodi popanga digital inclusion popanga maintain formality. Now formality imabwera popanga digital inclusion kufuna kuti isonkhoyi msonkho tingoti mulingo wa msonkho alivina walira msonkho ukule which is why tikuona sokuti zinapita soko ngina mobile money yacho. Now tikamayang'ana impact by economy tiziyang'ana mwezi tuzina ineyo china ndi dandaulisha kwambiri pa msonkho mene ndokuti popanga implement msonkho tikamayang'ana currency in supply tikuona kuti ndalama zambiri komanso tikamayang'ana ndalama mene zili ku banki kapena ndalama mene zili panja pa banki zili panja pa banki ni zambiri kwambiri about more than 3 times the amount mene zili ku formal system which means kuti tingathe kumalo mobwelesaso formality ja tingathe kukuzaso ma black market transaction pati kamati ndalama zili kunja kwa system tulantha kuti ndalama zimene zili manyumba mwa anthu zili mu zinthu zokuti sisipangidwa control ndi mauges a monitor policy so olo tikapanga zimene zizi nthawi zina timakhaso ndika design effect tikayang'ana ku fiscal policy kuti kutolera kwa msonkho umene kuthandiza bwanji ndi chinthu yofunika kukumbukira kuti ngati dziko tili munyengo chakuti tabwereka ngongole yambiri kwambiri kuti olo amati tikagawana dziko kunaliyesa amakhala ndi over 800,000 ya ngongole ngamayo ndi ambiri. Now popanga zijazi timati ma austerity measures aja si expenditure control chabe yayi kuliso timayang'ana sombali na revenue collection tikamayuza ichi timati makilian kapena ya America menana abwelesa kuchoka ku Germany so imene iyi timayang'ana so kumene kuti anthu tutulolere msonkho komano fuso kwa aboma ndi ngafuza kufusa kuti popanga zimene zizi
amayang'ana timati last analysis kuti msonkho umene tikaubweresa pa anthu impact yake ikhaladi ya positive chifukwa ukumbukira fuso labwino abanda nkhani ndiyo mati 0.05% ithandize chani government ikuoneka kuti desperate kuti basi misonkho titolere paliponse sizikusandukanso burden wa Malawi. Nimene ndimafuna ndifotokozere chifukwa kuti the issue here chifukwa tikamayang'ana rhetoric imene anapereka anduna opereka ujeni imene ananena kuti chifukwa chokuti maiko enawa tikuchitika chimozimozi ndefeso tiyenera kuikaso timisonkho ngati community komano which is very surprising chifukwa kuti tikayang'ana economy yathu imaiko enawa ikupanga function mofanana tikayang'ana ujeni ma-consumers imene amafunika chithandizo ndi kwinako tofanana tikayang'ana anthu mmene amayuza zinthu ngati ma-mobile money ivizi ivanena kuti kunochitika kwa 2024 zikuonesa kuti mabanki aja amaluza ma-customers ma-mobile services kodi ma-mobile services ndio chipa zikafuna kutumiza ndalama kwa agogo zimakhala zochipa popano pamene kugobwesa lizo imene iyi zibwesa timati transaction cost amakula which means anthu aja atawa kumeneko so tax ujeni kuti msonkho uja kumatha kukhala ka initial positive impact komano kwina kuzapezekoti zinthu zayamba kuthika kapena sonkho zakwera kusuka nthawi kina kale kuti anthu aja nthawi inake amazakhulirabe kuti azolowere kuti msonkho ulipo mwina sikuchosedwa tiyeni tingoupomira tipitikayi kwa wanda ndikuyeso kufuna kuti yemanga pa nkhani imene kuti anthu athawa atu kumeneko zona chifukwa chake ndinanena kuyambirira kunja kuti financial inclusion tokhafe tikunena kuti let's go cashless tisamakhale kumayenda munthu ndi zindalama nthumba ukafuna kulipira zinthu chifukwa kumbukire kuti apart from kupanga transfer mwina ndalama kuchoka banki kupita banki ku banki yomweyo komanso kamagula kugwisa ntchito plastic ndalama mwina kadi yako yomadulaso in short ndiye kuti ndi ma transactions amene akuchitika on digital platforms kuphatikizapo kuma mobile monies so imene yoyo definitely imene nakuuza muja anthu akhala pansi omawerengera tikayenera 0.05% LVC usaiderere ukaphatikiza anthu ama-customer amene akupanga zimenezo on daily basis that's some serious money komanso anthu ena amatumizana ndalama zikulu nakupasa chisanzo kuti if you're talking in millions maybe you want to transfer 100 million that's a lot of money that somebody will be thinking kuti imene iyi ningoisuntha choncho ndilowe internet banking and just move it like that kapena I can go into my bank withdraw ndukayipanga so physically deposit elsewhere ndikuthawa kamene koko and why would people want to do that because sometimes imene anenena so even Melvin kuti nthawi anthu apasidwa nthawi yokwanira kwafotokozera kwachita prepare number 1 number 2 even pamene because nkhani idabweratu pa midterm budget ndamwana 25-26 yes mena mapanga midterm actually tisanalowe no iyi budget imene tukambirana pano pamene padabwera introduction ya misonkho ya pa ma transactions amene wawo komano zomwe zija zokuti I think nkhani inabwera mabanki mina asanakonzeke ndikuchita ineyo speculated chifukwa tizakhala nawo that's why tikuona kuti ma transactions ena kuchajidwa later I think they had to go into their systems to make sure kuti ma systems awo achazichaja mezi kuchitikira panopa I think ma current transaction pompo ukangopanga tatata ndikuti mandela mwina mauthenga awiri yamene watumiza ndalama yaja ndi msonkho ache komano zambuyozi azichaja bwino nzimene anthu akumakhala nazo nkhawa kuti ife daiwala so transaction imene akuchaja nipo yes sindikuziziwa kuti nthawi inake zimabwera kambiri andiso pena umazapezeka kuti ambaso kubweza ma 50 kwa chena kukubwezera akuitsa tinaona banki ina sindichula dzina inaika uthenga pa Facebook yes kuti apena pake zinahangati zasokonekera tipepese chifukwa mafunano a reserve bank aja kuti abwere kuti customer waiwala some of the transactions zimene ukudulidwa kuti ngaduli ndi nkhawa upita kuti fine naisira kupita ku banki kwanga ukafusa and I must be honest sindinathandizidwe mokwanira bwino sinakhutitsidwe anangonuza ndimene tuboma lapangira so we push it to government and say kuti if as a bank we are under obligation to follow this if we don't do this yes kuli zilango zikulu zimene reserve bank iti menye nazo fanya kati mapemphaso a reserve bank aja kuti abwere kuti kodi customer
ngati wayiwala some of the transactions Munthu tikhulupirire alizabwanji, bwanji mabanki akuti all these transactions that are being charged in arrears kuti idapanga kale ndi wolondoladi pamene iwe you don't have a line of sight of ma transactions amene wowo ndimati mwina ine ndilowepo choncho pamene tikupitiriza nkhani chabwino Melvin tibwere kwa unakamba nkhani yabwino nkhani yofunikira kwambiri yokhudza anthu amene ali ndi ma account ku mabanki ndikuyerekeza ndi mmene zilili ma economy mwina kumalawi kuno chithunzithunzi chimaoneka motani fuso lako silinalize bwinobwino kuda kangubwerekapo ndikunena kuti unakamba nkhani ina fundo ina yokhudza anthu amene ali ndi ma account m'mabanki kuti kumalawi kuno ndi maiko ena nzikuene kukhala zosiyana so benefit yake mwina sitingathe kuimecha bwinobwino boma likanatha kufotokoza kumalawi kuno kwa anthu amene ali banked ndi ochuluka bwanji we don't need specific figures koma mwina kungopenekera kuti ambiri ali banking sector kapena ali outside anthu ambiri kwambiri ali panja pa banki chifukwa kupereka assumption yokuti anthu ambiri ali ku banki ndiyola kuika kwambiri fo nditati tikuse kuti olomachokera anthu ambiri ndi angati ali ku banki sinipeza kuti ndi ambiri ayo which is why mobile manager inabwera kuti idzathandizire kupanga gap imeneyi chifukwa chokuti tikumbukire kunali mabanki ena ankatha kupita kumidzi kuti akapange communicate ndi anthu azikapanga ma transaction koma zimene zijeso zimakhala ndi zotsatisa zake chifukwa chokuti as much as you are trying to bring financial inclusion timanya tiyang'aneso the transaction cost kodi izizi zikuphinja munthu umene tikufuna timuthandizeyi asaleka khala eya timaona kuti ndondomekozo nthawi zina zimapezeka kuti zimasintha kapena zimapangidwa abandon implementation njani so tikayang'ana anthu umene nkolona zachulaso point ya currency in circulation kuti ndalama tikaziyang'ana zimene zili zambiri zili panja pa system which already shows you kuti ndalama sizili ku banking system now zikakhala zili choncho anthu umene timafuna kuwapolaya ndizovuta kuti takole chifukwa chokuti issue ya perception pa nkhani za misonkho imakhala yovuta kwambiri chifukwa chokuti amalawi panopa akamayang'ana msonkho uja samangoyang'ana msonkho okhayi amayang'ana kuti kodi boma lili kundichitira chani chifukwa msonkho uja poupereka timapereka posonkha mu mphika waukulu kuti nyama ije ikaphikidwa oloka nsuzike nakaphi ndisisako koma ngati nyama ikuphikidwa mukungofera fungo kapena mukumva kuti ena kudya nyama zazikulu zimakhala zovuta kukuti anthu akhale compliant ndi taxes ndiye zimene zimakhala kuti tikayang'anaso that's why when you look at the regional perspective zimakhala kuzosiyana pang'ono so kuti kumene kujaku maona kuti expenditure yawo ali bwino which means ma services akuyenda bwino tikayang'ana zinthu zimakhala ziliko bwino kusiyana ndi ifeyo ndiye kumene kuja zimakhala kuzophweka komanso kumene kuja ndi chifukwa kuti maekonomi yawo anthu anavomereza kalekale kuti tagoing digital which is ndondomeko inaso mene ili mu domestic revenue mobilization strategy 2021-2026 I was hoping kuti madamu Luma akanayichula amene munafunsa kuti kodi zinthu zimene zikuchokera kuti chifukwa tikawerenga strategy imene ijayi ndithu ikukambako zinthu zokuti tiyenera kuchita kuti tifike pa msonkho mulingo uja wa 20%. Mulingo umene uja ndofunikira isayo kuti umatha kuthandiza kuthetsa umphawi mdziko. Wanda kumalawi kuno zioneka ngati nkhani zopeza ndalama zogwiritsa ntchito ndondomeko ya chuma imakhala ngati ndi vuto zambiri zimaoneka kuti zimakhala zochokera kwina amadalira zina kani ma grants mati ma loans akapemphe kwa IMF akapemphe kwa African Development ndi kwina kupatula misonkho ngati iyi njira zina mene zimene boma silimagwiritsa ntchito iwe ukamakhala unyakula ukusapitako kukakali kuti nkuti ifo apena pakamaoneka kuti angukakamira anthu omwewo anguapanabe anthu omwewo kwina omwe kuno kuti nkuti ndathokoza kuti wafusafuso limenelo ine ndakhalanso munthu mmodzi amene ndakhala ndikumaona kuti kumalawi kwathu kuno kumakhala ngati kuti ukakhala kuti uli mukawondola wa misonkho ndiye kuti asitithana nawe you know ndiye kuti umakhala kuti ndiwe omwewo amangokusinthirapo kuyimira akakupeza ku galimoto ukuku yemwe ujevisu akapita ukuku walandira ku salary yemwe ujevisu akakula ukamangokuchosa iwe mangosiyana pamene ukapeza kuti ayima mu grocery ayima pansewu ayima inonso ineyo pali ma ujeniso ujeni nda Melvin anakamba papa kuti kuli ma informal sectors ambiri amene akupanga ndalama zitali
komano somehow sitinapange extend misonkho yathu kuti izafikira anthu amene akuchita business zimene zizi abwana m'misika mwathumu mmayenda ndalama zitali anthu akugulisa zinthu mmene momwe kuti salowa ndithu maujeni ntakuuza kuti pena kuona zitsulo zimene zikugulisidwa m'misika zitsulo zomangira steel hardware yes akugulisa zitsulo ndithu zikulu anzathu kaena akugulisa kandi zimatabwa you know kuti uone pasiku the amount of money that they are moving millions and millions of kwa koma they are outside ma tax ujeni chifukwa chokuti tinangokhala ngati kuti tinangogwira omwe amene ali mu system. So yes pamene zili zophweka kuti amene ali mu system kalewo ngosavuta kwa tengera ndalama tinakamaganiza njira zinaso zokuti anthu ena amene akupanga ma business amene tikuchita kudziwa kuti padakali panopa uku kumakhala ndalama kumasali mu gulu limene amalipira misonkho chifukwa choti timangona ngati ntima business tawamba bwezi tikumaloweranso kumene koko nangoperekapo zitsanzo mina ziwiri komano zitsanzozo ndi zambiri. So for me we need to do that. Timapereka even zitsanzo za ma city rates mapezeka kuti city mwina tinaichepesa ndeti ungofinya anthu omwewa koma mutati muone nyumba zimene zikumangidwa mukangotuluka mwachitsanzo mwina tife tili ku Blantyre kuno outside city of Blantyre nkuona kuti malire Blantyre city aja kuti titangoatamula pang'ono kuti kumene kusitingakatolereso misonkho ina anthu ena amene ali kumene koko koma they are not enjoying city services therefore simungapite kuti mukaumirize kuti alipire misonkho ma city rates and stuff. Zonsezi tizizipereka tiokhulupirira Evis and pamepo master underline tiokhulupirira kuti ndalama zisizimakasakazika chifukwa vuto lomwe lilipo nthawi zambiri ndokuti timataya ndalama zambiri tikambirane muli ndalama zigwisidwe chino motani anthu akudulidwa tizitani nazo. Tipite kwa Innocent Chunga Nkhotakota. Innocent mawa bwino ukundimva? Elvis ndikukumva nditu iwasere mina mundiva somwere. Hayi mukumveka ndi chibesi chanu takulandirani kukulenje. Mawa bwino tapeleka kale morning nkhani ndi imeneyi lankhani nda Malawi ku Nkhotakota. Ya zona ndimi zika ziwiri kwamboma la Nkhotakota ndimina zikepo mwankhalo mitu kwambirana msiku lero. Mina koyamba ndikudziwa ni wafumu kuchokera kuti mboma. Zinanga ndine Arnold Chatuluka ndikuchokera mudzi wa Pangwa Nkhotakota boma panopa. Mwaiva nkhani metu kwambirana msiku lero. Mina kuiva bwanje nkhani ili ngwa ine ndikuiva mopweteka kwambiri. Let's say andikanopa kuti munthu kumtumize ndalama ndine kuikapo ndalama yochuluka yobwino. Let's say munthu ufuna kutumize 2 million ndikuti zikuonesa kuti wene ndalama yolunga 67,500 lakini zimene zozo kumbuyo kunalibe. So no kumakhala kudaba kuti zinthu zizi zikumakhala bwanji kubera yawa kuikapo malamulo yawo kubera yawa kuikapo malamulo yawo malamulo amene kuti kuzuta ndizo kumalawi zokumayenda ba pole senga tinendi mukoti pambo ochepa ndingatheke kuti nichibida msonko pamene kandata kanga ndikoche lese nikendera makubanki ndikududwa msonko enena mwake sindikuziwa zoti kubanki mwene upangai pole se imene nenda pesa ngati ndo yanga ngati pakonti yanga amwene palamula boma kwa mwezi wakuti mwene pakone kuchika easy kandi kudziwa pole se ndiko ndi ngachanda pakubanki of course ndidi ndinganguda bakuti ndamange kuma kuti ndamange kupezeka mwa kuti fona mnake sindikuziwa no nkhani mene ibanje bomwe wana wati ine nkhani ili bomwe wangu wati ndikuziwa ndikuza kwambiri kwa ababa kuti ndizanga zikala zoima chipalo kole kumchiwa ndizo makolo yanga ndi amene tanikumiza ndama 100,000 ndikithani muta maye mfunda 100,000 kwa ndizangu bana mala kuti ndikupatsene ndama chori ngokutengera kuti kuchepa sauka ndrama kama nanga ndi sasa huko mimi ndio jenda unajua yanga ni Arnold Chatuluka ni shop nkati mwanshika ni vendor amene mabanga business ya shop makutera zama plastic ngati mbale na bigini zina zote mina tikupeni ina ndipiri ya ribali ngani maimva wajidule na ina ndira bwana ngani nkhani ndi iyo tungathe kuona magawo awiri ya gawo loyamba ndizina kuti ndi boma kuonetsa boma kuti nezirera ndalama kutera mukusiyana siyana kuphatikizapo misonkho ngati imeneyi ono pamene ndiona pakukhoda padavuta kwambiri pena kuti anthu fe amene ndi oyenda kutenga sonkho sonkho fe sidawizidwe modzaza
kuti pali nkhani ngati imeneyi foto kumangudabwa kuti atilula zikhala bwanji sikudziwa. So ndimaona ngati kuti before kuyamba kudulako panafuna kwetu awareness yodzaza kuti anthu lichilandire bwino nditsindira chitsogolo. Ina kuti ama zimenezi chinoti makampani unoti amene akudula akupindula mboma komano nkhani ya awareness ndikuona kuti sinaende bwino. And if zingapende modimo muno kuti zidzipanganso discourage anthu kuvusa ntchito njira zamakuona kutumizana kumakuwandira ndalama ifunda kuti anthu akaona kuti yedu makhangiro ichuluka zizipanga discourage anthu kuvusa ntchito njira zimene zikurumizira kuwandira ndalama kaso kulipira zinthu zosiyanasiyana. So awareness inafunikira kutiyamba kuna zakuza bwanji mu kukhudza kumene kupetera kuti zikutipanga kuti ndalama imene kunembeka zimene ukathuwipeza kumaizo zimakauti mwako zimene zikusonyeza kuti ukangati ukuika kandama kena kumwamba kamene sudayembekezere kamene sudakaganizire ungathibuweze kukaizira ndama kaji ila kha kuti anatidziwitsa kalepo yamba mukuti anthu ambiri sizibandaula zikulafanizira yediwa awareness itafuta kwambiri visi komanso wanda muna kukwasiyoni kuti mina nizomwe kwatsako tathokoza Innocent chifukwa cholankhula ndi Malawi kunkhotakota. Tibwerere kwa Melvin tiye tikambe nkhani yokhudza expanding the tax base ku Malawi kuno. Imaoneka kuti expansion yake mmene namfusira wanda muja imangochitika pomwepo si malowera kwina kuyende taona kuti ayi apita ku nyumba za wanthu koma ati imene inalipo kale yodula misonkho kwa malandoli inalipo kale. Nkhani ya tax base ya ku Malawi imayiona bwanji? nkhani ya tax base ya ku Malawi kunoko kapena msonkho wa ku Malawi ndi msonkho uja wokuti umayesera ndithu kukhala omvelera mu anthu osiyanasiyana kapezedwe komano sikuti ndiwokwanira mu zimenezozo uliso ndi zofoka zake zazikulu. Chifukwa chokuti tikayang'ana ikonomi ya Malawi timavomereza kale kuti 80% ya ikonomi ili ku inform akuma force zayamba kukwerabe pang'ono kodi digital inclusion ija zimamba kukwerabe. Now tikamatamba anthu mene tikwadwera msonkho ndithu ndi anthu omweyo chifukwa chokuti anthu aja ali kale msisi. Tikamapanga expand twende kuyang'ana malo ena okuti zinthu zikuchitika zoti zimakhala za drama kwambiri. Ndipereka point yokuti sili popular komano ndifuna ningoyiperekabe chifukwa kuti neyo ngati economy ndikuona mu merit. For example, anthu za art. Anthu amenewa tikamati ma musicians chani amatha kupanga ma businesses yawo koma sikuti timadziwa bwinobwino kuti anthu amalipira misonkho kapena ayi. So mwina so bene papa tikang'anapo chifukwa kuzinjoyi kuja kuli ndalama zambiri kwambiri. Eni kweni dziko likakhala likuvutika limanjolanso kwambiri zikapezeka. So umene kuti mwene tiyang'anepo. Chachiwiri mumakwalala wathuwa muli ma business osiyanasiyana ena amatha kutsegula grocery pakhomo ena amatha kupanga chakuti anthu amene wawasobwezi osakulipiraso timisumkho tawo chifukwa chokuti zimene ziziso zimapezekaso kuti zimatha kupangaso msika kuja kuti ukhale ooneka chifukwa sichomveka kuti tili ku residential area pomposo pakhaleso paliso chopu kaokala kakugulisa tomato kali mandasi zimene zimafunika zikhale ndi msika wake wabwinobwino. So tikapanga rationalize kumene kuti zitithandiza chinthu chita mene anakamba wanda aso chofunirira ndipa pankhani ya masintereti and chitatisangalatsa dzulo kuti tinaonako kakhamani kuti mwina anthu anayamba kupanga ka compliance koma chimene chichali si chinthu chokuti tingathe kuchigwira mpaka kalekale. Paene kupezeka ndondomeko yomveka bwinobwino yokuti anthuwa tizitha kuonesesa kuti akhale compliant ndi ma city rates. Tiyena kupanga expand ma boundaries ama city athu kuti anthu otoleraja akhale okwanira. Tiyenera kuyikaso anthu otoleraja kuti akhaleso okwanira kuti akamapita kumalo kuja anthu amene wawo azikatha kutolera ndalama zokwanira nkumazibweresa kwa ife kapena kuti azikatha kushosha kuti ndalama ziya zikabwere. Tikamayang'ananso ma issues ena timayang'ana ma issues a property tax. Sindikuziwa kuti ndi anthu angati
mene amalipira msonkho pa minda yawo kumalayi kunoko. Komano zinthu zimene zizi zimayenda kukhalaso kuti tizilipira kansonkho kena kake. Chifukwa inuyo pa munda uja mumapita mumakalima mumapanga kuphindu. Mukapanga phindu lija paina kukhala kusuka msonkho kena kuti mulipire. So tikapanga zinthu ngati zimene zizi zimaonesaso kuti zimabweresabe anthu ambiri kuti azitha kuyipira ku kansonkho ndikumakozira anthu aja tikumachepetsa kapresha kaja amene kamakhalapo pa anthu. Komano chinthu chachikulu ofisi tikamayang'ana zinthu zimenezi pali ma technical restrictions zimene zizi ndi mufune msafuni zimakhalapo. Ndipo anthu aja tikakhiyaso kwambiri ndi msonkho anthu aja salipira. So timayina kupanga ka balance kabisa kayote. Chabwino